Boron Singnar Delhi along apran kedam ajok abang arpum kevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Center for Studies in Karbi Language and Culture chiklo jon throk kecharli angdeng asatlang along top 10 kachepalong atum aphan karcho. Ingdeng hini Timung Phangcho Rumphu pen Vechai Hembang isi chingrum amei kepaman. Karbi Anglong Live adap abirta along pen Sami Mirin Hansepi, pini adap abirta angton pen arju paniktha. Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Lokhojan Timung Singnar arong asar kalitang Boron Singnar alangli Delhi arongsopi along chevoi damjuilo. Lasi hadak pen dead body kachevanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrap vektha pusi kerap kachohang pon. Lasonsi kedamtang arni alangli Delhi arongsopi along osomar atum lo kecharli along kachelang damji aphansi damlo. Laso pen kopi koson pen lone kopai kelangno pen ajok keso cholonglok ajok se chelang bom ta un-edetsi non abangke alangli chevoi juilo. Lasi karlitang abang arpum hem an kachevanji aphan tangka maha kave kesung thektik apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC Richard Tokbi, EM lapen hamphang asong atum aphan tame kithitang abang arpum kachevanji aphan nangrap vektha pusi ahem asor lapen Lokhojan Timung Singnar arong arat atum pen mekri meklang pen kachiningri padopon. Nangliphan nangkachiningri pon ho, CEM sir. Ne kaningje ta thekthe lo. Ha, Delhi si osomar atum kecharli do-et the sir. Okay. Ha, keso, ke mane, ana, osomar atum aphan kachelang dam pulo, sosar bura ke, hem an kedam kemesen. Anke hadak lerok, koson niyom ne, lason keso abimar cholongloklo. Anke lason hadak bihos damdetlo. Anke non abangke si chelang bom, chelang bom ta un-edetlo, non ke jo, sarbura ta avedetlo. Kachevanji aphan ahubidha nangpidun tha pusi sir nangliphan nangchiningri lethotlo mane, anke jo dak Lokho gaonbura lo, neli po lo, neli asopi akleng abang lo, lasi nangliphan nangchiningri lethotlo sir. Kardom sir, CEM sir. Pini nangliphan chiningri alamthe ke lapu-anlo. Je neli hupo lo, osomar Delhi lo kecharli atum aphan kachelang dam pu amat ladak pen damrup amat nithom niphli pini hopta ne an nang arni nangmanlo jo. Lasi alangli haladak kele pen, se cholonglok amatsi nithom niphli ne Delhi hospital si se chelang bomlo sitame un-edetlo. Lasi non bangso patient mate labangso dead body nelitum kachevanji aphan ta akesiksak dokoklo sir, lasi flight pensi vanji puta 2 lakh nangji ta ho sir. Lasi nelitum ke upai masi avelo, lasi kacherok nangliphan nangchohang, nangli aje upai pen hitame nerapdun vektha sir, lasi nangliphan chiningri ra. News report, Karbi Anglong Live. There niphai thomkep ra isi arni Center for Studies in Karbi Language and Culture along chiklo jon throk mate 6 months a course kecharli angdeng asatlang along top 10 kachepalongdun atum aphan karcho amei kangnipon. Karcho amei along aluhi sarpo aman peng pen Karbi Lammet Amei chunbang Kamsing Ingti chetongdun. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council Lumbajong Constituency a MAC Johnny Timung pen kechenglok Karbi Lammet Amei Lumbajong Longri ameiphu Sarsing Ingti, Karbi Farmers Association chunbang Soron Sing Rongpi pen kechenglok kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Center for Studies in Karbi Language and Culture a Director Longsing Teron kachepahimphu pon amei along aluhi atum arideng pen top 10 mate rank 1 kachepalong Puja Ronghangpi lapen top 2 mate rank 2 along kachepalongdun abangphu Sona Sing Teron atum aphan aluhi sarpo Kamsing Ingti lapen MAC Johnny Timung atum arideng pen karcho tekang padokponlo. Laso ahut certificate, mementos pensi archopon. Mei along Director Longsing Teron pen lamprang kejai along kopi apotsi non aphong result kipi kederchet alam pen kechenglok kaprek kaprek akesung kachetong alam mei along than peklarpon. Lasonsi MAC Johnny Timung pen Center for Studies in Karbi Language and Culture along kecharli pen kelong a-certificate akenangsot alam than pachini tekang. La-anchot kali Karbi alam kangcholim aputhak tame alangli than tekanglo. আজি মানে মাৰ্কশ্বিট আজিৰ পৰা দিয়া হ'ব আৰু টপ 10 যিটো স্ক'ৰাৰক আমি আজি ফেলিচিটেট কৰিছোঁ। মানে, তাৰপাছত আমি এবাৰ বহুত ভাল পাৰ্চেণ্টেজত পাই 99.42%। গতিকে 862ৰ পৰা 858 পাছ হৈছে। গতিকে এবাৰ বহুত ভাল ৰিজাল্ট হৈছে। আৰু এতিয়া আমি দেখিছোঁ, আমি, যিটো যে আমাৰ দেশ, ইউনিভাৰ্চিটিৰ পৰা, তৰফৰ পৰাও যে আমাৰ লেংগুৱেজ ডেভেলপ হোৱাটো এইটো হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live. Keso devai checheng ko ke phungpong keso phukarting son ason ason akeso ason dopik seta non laso devai kecho pen e non ke akimi asonsi chetheklong lapen an pen ne ta chome muchot asonsi chetheklong. Kedamtang Therepo niphai 31 arni Diphu pen Hapjan kacheleng kilometer 10 along kedo Sirvomu pathu aklam along Timung Phangcho mate Rumphu pen Vechai ahembang ove throksi plengsi kachingrum amei padopon. Labangso amei along abarim Karbi Anglong Autonomous Council MAC Longsing Timung pen mei chariponsi adap angko Rumphu pen Vechai aro arim terim kemantang atum aphan kachingduk thokjir ponlo. Jaimek along Rumphu pen Vechai aso asu ove throksi atum kadokave bang 300 sose armu chetongpon. Bangso Timung Phangcho chingrum amei lake jasemet Rumphu pen Vechai kortete banghini ahembang atum ansi chingrumpon. Kachingrumpon nangkok alamthe lake ove throksi plengdet pen hembang isi aphai bang 1000 kalite 2000 dopo. Lapen kachechinine pen ajok kachehang kacheron aphutung anta chichininedetpo. Lapen anpara akesung keboi joike jokvan ahut seta kacherap kacheto thekji aphan pusi pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Nelitum ingdeng hini Timung Phangcho hembang chingrum amei labangso amei kebi along nangtum media akorte atum aphan choro parpiklo. Lasi ahoklo nelitum pini labangso hembang chingrum amei nelitum Timung lo, Timung Phangcho lo mo pen chiningjelo. Lasi kenangsot nelitum labangso kachingrum amei kebi abangke nelitum ho phusar phusar dak ketok dolo Rumphu Vechai, mate Vechai akleng lo Rumphu akibi lo labangso angthun pensi nelitum non pirthe kechan ahut longle phelang kachori pen piso some ke-en pen chenglok, chihajik jam, kedo chihajik jamlo, lasi puthot laso kachepachini, mate kachihumri thuthekji don rap, kesung keboi pen chenglok, phisar phusar angthun, kadokave chechini-et nangji, hembang rat an pen an ke pua kemangsi nelitum labangso ingdeng hini, nelitum laso hembang chingrum amei, Timung hembang chingrum amei nelitum kebilo. Mei along Borsing Timung, Jaba Timung, Longki Timung, SGB, Jiten Timung, GB, Kamsing Timung, Nobin Phangcho, Longki Timung, social workers, Ronju Timung, GB, Rensing Timung, Rajesh Timung anparta adon arap lapen akorte angjir atum chetongdun rinti. News report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Kheroni Thana keparlo Langchithing Harsing Ingti arong amekar ahem kedamtang niphai 16 anerlo hem along monit kave aphi hem me chopidet. Bangso abirta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang karjulong pen alangli aning kachetheklong amonit Mensing Phangcho lapen alangli risangho atum aphan pinkhatsi ahem along paledamsi tin ban phli, blanket, chitimalan, tangka 3,000 lapen hem kenangsot ahormu pajirtekang. Kachetong tebok terai atum kesodet atum aphan anta keso kapachelang iji aphan pura masapsap vet sitame tangka pajirtekang. Bangso along kachetongdun an atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan suri suri kachoro pajirpon. So pini labang Terang hem, Terang hem labangso hem me chodet pu pen alanglitum CEM sir aphan kachiningri ateng pen neli dak adim aklong nanghumri pen nangpalelo, pen alanglitum aphan ting lapen pe ri sitame alanglitum aphan pajirtekanglo. Lapen alanglitum aphan kesung do-an tame nelitum chinitekanglo, lasi alanglitum aphan la-ansi pajirtekanglo. Ting ban ko-an lo? Ting abang ke ban phli lapen poisa 3,000 pe abang blanket do-an alang hem si dorplup ane tekanglo. Lasi nangliphan nangchoro neli keboi pen, keduk pen, chongda chotele pen. Masi neli lok bonglo. Lasi choklem the, chodam the. Lasi nangli CEM sir aphan nangkerap, neliphan tangka 2,000 nangke kurvang thulo, nangliphan nangchorolo sir. Nangli men kopilo ne? Neli men Joysing Enghi. Lapen nangli rong? Langthing Berong. To, non pini tarik 31 arni non CEM sir atoi pensi, kuluk atoi pensi non dak Terang hem ni aphan do-an ason dapat pajirlo, ting le ban phli lapen pe lapen musuri sop angton ta ko itu jedan ta pilo pini ang kipi. Kal pini nangliphan CEM kanghon pen la hormu ison senior pen mena pajir aphuthak nangli ahin pen. Don maning sop aphuthak. Ye. Pini arni neli hem me chodet pen aphi CEM Tuliram sir nangkanghon kedo ke pe longlo, ting pe ri hem aphan ta ting ta ko-an ne nangrap ponthu-iklo Karbi Anglong CEM sir. Kerap an akeme lason thotsi kanghon an sosi dothunei lapen Timung sir ta alogoria lo, latum nangkanghon pen neli pini arni kamatha avarsai asapso chelong ponthulo pusi CEM sir Tuliram Ronghang aphan choro pon parlo. Lapen la emo ephrang kevang ta la-an sosi si kachinghon do nangji, cherap cheto nangji pusi neta CEM sir pen ta ko-an sosi ahirjume chohang ponthu bomlo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.